O'r gore, amser i ni gyd gynhesu, symudwch y corff. Na fe. Camau bach fan hyn. A cer y cyflymdra chi'n, cofia. Na fe. Ww! Da iawn. Gweithiwch ymlaen. Stretch ymlaen. Agor y chest. Agor y chest. Da iawn. Cadwch chi fynd. Ww! Da iawn. Na fe. Syth i fyny. A stretch. Ww! Na fe. Ha! Ha! Cer at cyflymdra chi'n. A stretch i fyny. Hei! Ar draws y corff tro 'ma. Ymestyn ar draws y corff. Ymestyn ar draws y corff. Na fe. Newch yn siŵr bod chi'n eistedd dal. Teimlo'r stretch fanna. Hei! Da iawn. Cadwch chi fynd. Woo! Ac ymlaen. Na fe. Stretch. Agor y chest. A cer y cyflymdra chi'n gofio. Da iawn. Cadwch chi symud. Hei! Da iawn. Woohoo! Na fe! A gwthiwch. Da iawn! Ni bron na! Ni bron na! Na fe! Pengliniau lan! Pengliniau lan tro ma. Na fe! Isten dal gyda hyn. A ddiwch ar penglina reit i fyny. Da iawn. Cer a cyflymdra'ch hun. Na fe! Mestyn y coesau. Woo! Woo! Da iawn! Deg eiliad arall. Woo! Da iawn, ni'n bron na. Cadwch chi fynd. A pump. Hei, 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 a siglwch allan. Da iawn. Da iawn, o'r gore. Nawr, be bydd angen arni heddi? Cwpl o tuniau o'r cwpwrdd. O'r gore. Ni'n mynd i paffio i gychwyn. Ni'n mynd i gweithio'r sgwyddiau a'r biceps. Dyn ni gyd yn barod. Isten dal, coesau ysgwydd ar led. Ffwrdd yn ni. Cadwch e'n agos. Dyma ni. A, syth fan hyn. Ts, ts, ts. Na fe. Cer â cyflymdra chi'n. Beth bynnag sy'n gweithio i chi. Na fe. Cadwch chi fynd. Hei, hei, hei. Da iawn. Na fe. Gwthiwch fan hyn. Byddwn ni'n codi curiad y galon. Anadlwch, anadlwch, da iawn. Deg eiliad. Woo! Na fe, gwthiwch. Da, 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 syth, mewn, da, da. Da iawn, bron na. O'r gore, syth mewn i hon nawr, ysgwydde, allan. Ac ymlaen, na fe, isten dal. Ni'n gweithio'r delts fan hyn, yr ysgwydde, ac anadlwch. Woo! Yeah! Wy'n teimlo hyn, gobeithio bod chi'n teimlo hyn hefyd. Da iawn. A gweithiwch, na fe. I fyny. Ac allan. Da iawn. Hanner ffordd. Anadlwch fan hyn. Hw! Na fe. A gwthiwch. Pump eiliad arall i fi. Pump eiliad arall. Un. Ac ymlaen. Da iawn. Syth nôl mewn. Carwch yn agos. Carwch yn agos. Gwthiwch, gwthiwch. Da iawn. Ydych chi'n neud yn gret. Cofiwch i fynd at cyflymdra'ch hun, ie? Cofiwch i fynd at cyflymdra'ch hun. Chi'n neud yn ardderchog. Gwthiwch ymlaen fan hyn. Ww, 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 da iawn, hanner ffordd. Hei, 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 na fe, gwthiwch, gwthiwch. Da iawn, deg eiliad arall, deg eiliad arall. Ni bron na, ni bron na, cadwch chi symud. Ww! O'r gore, syth i lawr wrth, wrth eich ochr fan hyn nawr, isten dal ac i fyny. Ha! Ni'n gweithio'r biceps fan hyn. Na fe, cer a cyflymdra'ch hun, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Ac ymestyn y holl ffordd lawr fyna ac i fyny. Da iawn. O! Cadwch chi symud, cadwch chi symud, ac anadlwch. Chi'n neud yn gret! Bron na! Bron na! Deg eiliad. Woo! Na fe, gwthiwch, gwthiwch. Dyma ni. Pump eiliad. A! Hi! A! Ardderchog. Tunia lawr fan hyn. Siglwch y breichiau allan. O! Ardderchog, o'r gore. Amser i arafu'r corff. Nawr te, ddwylo gyda'i gilydd. Gwthiwch ymlaen. Pen i lawr. Fyddwch chi'n teimlo'r stretch hyn ar hyd top yr ysgwyddau a'r cefn. Na fe, gwthiwch fyna. Oh. Teimlo'n grêt. O'r, o'r gore. Nesa nawr. Dwylo. Ti cefn fan hyn, ni'n mynd i gwthio ysgwydd yn ôl. Fyddwch chi'n teimlo hyn fan hyn, na fe. Trio cael y ddwylo na'r tu cefn fyna, da iawn. Siglwch allan. Ar ochr arall, penelin nôl. Na fe, llaw tu cefn, a gwthiwch nôl. Ardderchog. Da iawn, da iawn. Siglwch allan, siglwch allan, uwch eich ben. O'r gore! Dyma ni, dyma ni am heddi, dyma ni am heddi. Gwaith dda, diolch am ymuno, a cofiwch i cadw i symud, cadw i symud, a wi wir yn ddisgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Hwyl am y tro!